Ikamatha video yi mukhala mutadziwa mbiri ya Zuchu, msungwana oyimba wa ku Tanzania amene mbiri yake komanso nkhani yake ikupangiseni kuchita comment kuti wow kumapeto kwa video yi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Zuchu dzina lake lenileni ndi Zuhura Osman Saudi. Iyeyu anabadwa pa 22 Novemba mchaka cha 1993. Zuchu anabadwira pa chilumba cha Zanzibar, kumeneko ku dera lotchedwa Mjini Magharibi, kumeneko ku Tanzania. Iyeyu panopa anasayinidwa mu record label ya WCB Wasafi, amene ndikukhulupirira kuti mwini wake mukumudziwa, komabe ngati mwina simukumudziwa ndi mkulu amene ali pa screen. Tikukamba za Diamond Platnumz. Zuchu analandira mphoto ya silver play button kuchokera ku kampani ija ya YouTube, atakhala oyimba wamkazi oyamba ku maiko a East Africa kukwanisa 100,000 subscribers kwa wiki imodzi yokha. Iyitu ndi mphoto imene imachokera straight ku America, yokusimikizira kuti iweyo ndiwe mbambande, ndiwe machine. Anakhalanso oyimba oyamba wamkazi ku maiko aku East Africa kukwanisa 1 million subscribers pa YouTube kwa miyezi yokwana 11 yokha. Mchaka cha 2020 Zuchu analandira award ku Afrima ngati Emerging Artist Award winner. Mu 2022 Zuchu anakhala oyimba wamkazi oyamba ku dera lonse la Sub-Sahara African kukhala ndi ma subscribers ochuluka kwambiri. Zuchu anakhalakonso oyimba wamkazi oyamba ku maiko a East Africa kukwanirisa 100 million streams pa Boomplay. Kujatu kumene Boomplay ndi site imene kumakhala nyimbo, kuja kumene oyimba athu aku Malawi akakwanisa 1000 streams amabwera pa Facebook ndi kumatinyadisa ndi kumatiuza kuti iwo ndi anthu okondedwa kwambiri pa Boomplay, koma iyeyo anakwanisa kukhala ndi 1 million streams. Mu chaka cha 2022 Zuchu anakhala oyimba wamkazi ku East Africa kupangidwa nominate mu MTV EMAs Award kapena kuti MTV EMAs Award. Mu 2023 Zuchu anawina ma nominations okwana 5 kumeneko ku Sound City MVP Award, ndipo anakayimbapo kumwambo wapamwamba umenewo. Zuchu kuzera mu record label ya Wasafi mu 2023 analengeza kuti anadusa 500 million views pa YouTube, zimene zinapangisa kukhala oyimba oyamba wamkazi ku dera lonse la East Africa kufika pamenepa. Zuchu amachokera mu banja la oyimba nyimbo la Kiswahili kumeneko ku Zanzibar. Iyeyo mai yake ndi oyimba otchuka zedi ku dera limeneli la East Africa, amene amayimba nyimbo za chamba cha tarabu, ndipo mai yakewa dzina lawo ndi Khadija Kopa. Mai yake a Zuchu amene ndi Khadija Kopa ndi aja amene anayimba nyimbo ndi Diamond Platnumz, nyimbo ija yotchedwa Nasema Nawe. Mai yake a Zuchu ngati muja mmene ndakuwuzirani kuti iyeyo wakulira mu banja la anthu okonda kuyimba. Mai yake a Zuchu si achilendo mu music industry chifukwa chakuti mayiwa anali oyimba mu gulu lotchuka kwambiri mu bandi imene ya ku Tanzania lotchedwa TOT Band. Bandi ya TOT kapena kuti TOT ndi ya ndale imene inayambidwa ndi chipani cholamula cha ku Tanzania. Mu chaka cha 1999 nthawi ya kampeni ku Malawi, president wa dziko la Tanzania Mkapa ameneyo ankagwirizana kwambiri ndi Bakiri Muluzi, anatumiza bandi ya TOT kuzayimba ku misonkhano ya kampeni ya Bakiri Muluzi, ndipo mai yake a Zuchu anali nawo mu bandi imeneyo. Zuchu
anapanga collaboration ndi mai yake amene ndi Khadija Kopa mu nyimbo yotchedwa Mauzauza imene ili mu EP yotchedwa I Am Zuchu. Kuchokera mu 2015 pamene Zuchu anayamba kuonekera kugulu ngati oyimba, anayimbapo ku Tekno on the Stage kumeneko ndi ku Lagos, Nigeria kuzera mwa mai yake amene ndi Khadija Kopa. Zuchu anakwanisa kulumikizana ndi Diamond Platnumz ndipo anamuyitana kukapanga ma audition amene iyeyo anapambana. Zuchu anayimba nyimbo ziwiri mu ma audition ndipo nyimbo imodzi yomvetsa chisoni yotchedwa Wena inamugwira mtima Diamond ndipo anayitenga ndi kuyika mu album ya Zuchu. Zuchu anavomera kulowa mu Wasafi Records mu chaka cha 2016. Koma Zuchu ali pa ubwenzi ndi Diamond Platnumz, koma ngakhale kuti ubwenziwo umakhala wa on and off, anthu amene amamusatira Zuchu komanso Diamond pamodzi ngati mmene anthu amamusatira Zeze ndi Dorothy kuno kwathu ku Malawi, amamusirira Zuchu chifukwa cha mtima wake wabwino, imene mu nthawi ina imene anafunsidwa ngati iyeyo ali ready kukhala ndi ana, Zuchu anayankha momveka bwino, yankho limene linagwira kwambiri anthu mitima. Zuchu anayankhula kuti iyeyo ali ndi ana kale chifukwa chakuti bwenzi lake lapamtima Diamond ali ndi ana, choncho ana a Diamond ndi akenso. Diamond ali ndi ana angapo kuphatikiza ana amene anaberekerana ndi Zari Hassan, chija chikhwaya cha ku Uganda chimene chimakhala mdziko la South Africa, komanso oyimba wina wa ku Kenya. Iyeyo mu chaka cha 2023 Zuchu anaonedwapo akumutonthoza mwana wake wa Diamond nthawi imene ankalira mwachikondi, zinthu zimene zinapereka moralo kwa iyeyo kuti Zuchu akhonza inde kukhala pa ubwenzi ndi Diamond ngati bwana wake, akhonza kukhala pa ubwenzi ndi Diamond ngati future husband. Koma chimozi mwa chimene anthu ambiri amadziwa ndi chakuti Zuchu ali ndi mtima wabwino umene anthu amausirira, umene anthu amakhala nawo. Kuchokera ku banja limene makolo ake onse anali oyimba mu bandi imene sankadziwikanso nkomwe, sanapange nkomwe ma headline, adatengera zimene makolo ake ankachita kupita ku Wasafi Records osakhumudwitsa golo. Ndikhonza kuyankhula pano kuti ngakhale Tinyade my daughter amakonda nyimbo za Zuchu. Chitani subscribe ngati video hii mwaikonda. Is Mavita here, lola tidziwe oyimba amene mukufunanso mutadziwa mbiri yake.